ညမနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားပေါင်းပျံတဲ့အသွေးသွေးကကင်းဝေးပြီးကိုစိတ်နှပါလုံးချုံအေးချမ်းကြပါစေလို့PVTV အဖွဲ့သားတွေကဆွတောင်းမြတ်တာပို့သလာရပါတယ်။အခုချိန်ကစပြီးPVTV သတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပါကျမရိမ။ ဒီနေ့နိုဝင်ဘာ3ရက်တောက်ချနေ့အတွက်တင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းကောင်းစဉ်တွေကတော့ဂျာကာလာတည်ထောင်ရာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးဖော်ဆောင်မှုဗဟိုကမတီအစည်းအဝေးပြုလုပ်တဲ့တဲ့ဗြိတိန်နယ်လူမှုကြီးကြံ့ဝင်ကြီးဌာနနဲ့ခရိုင်ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များတွဲဆုံဆွေးနွေးတဲ့တဲ့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုကနေဒါနိုင်ငံနဲ့ UK နိုင်ငံတို့ကအကြမ်းဖက်စစ်တပ်ကိုဒဏ်ခတ်ပိတ်ဆို့မှုအသက်တွေလုံလိုက်တဲ့အပေါ်ကြိုဆိုတယ်လို့အမျိုးသားညွှန်ရေးဆိုရထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့တဲ့ အဒိုဘာလာ22ရက်ကနေ30ရက်နေ့အထိဖော်ဆောင်ခဲ့တဲ့တိုက်ပွဲတွေမှာရန်သူတပ်သား66ဦးယောက်သေဆုံးက30လောက်ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိတဲ့တဲ့တွင်တေတူမြောင်းအတွင်ကင်းလှည့်နေတဲ့အကြမ်းဖက်စစ်တပ်ရဲ့ကင်းလှည့်ရေရင်ကိုမြို့နယ်ပါကဖားရဲ့အထူးတိုက်ခိုက်ရေးတပ်ဖွဲ့ကတိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့တဲ့တွင်နဲ့ဒီနေ့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံတဝန်းကလူမျိုးပေါင်းစုံဘာသာပေါင်းစုံပါဝင်တဲ့စစ်
ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းကတော့ဂျာဂါလာတည်သံသရာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့ဆောင်မှုဗဟိုကော်မတီအစည်းအဝေးပြုလုပ်တဲ့သတင်းပေါ့။ အမျိုးသားညွေအစိုးရဂျာဂါလာတည်သံသရာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့ဆောင်မှုဘဟိုကော်မတီအစည်းအဝေးအမတ်စဉ်50လေးမြင်းဆောင်2023ကိုနိုဝင်ဘာ2ရက်မနက်09:00နာရီမှာပြုလုပ်ခဲ့ကြပါတယ်။အစည်းအဝေးမှာဂျာဂါလာတည်သံသရာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့ဆောင်မှုဘဟိုကော်မတီဒုက္ကဋ္ဌတက်ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဌာန၊ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဦးလုံကိုလိုက်ရဆွေးနွေးမှုနဲ့စတင်ခဲ့ပါတယ်။ဆက်လက
ပြည်သူများနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြည်စည်းမှုအခြေအနေများနဲ့ဆက်လက်ဆောင်ရွက်ရန်ကြံရှိနေတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်များကိုချပြရှင်းလင်းပြီးတက်ရောက်လာတဲ့တာဝန်ရှိသူတွေကအခြေတော်ဝင်ဆွေးနွေးခဲ့ကြပါတယ်။အဆိုပါစီဝေးကိုပြည်သူဝင်ကြီးများ၊ဒုတိယပြည်သူဝင်ကြီးများ၊အမြင့်တဲ့အတွင်ဝင်များ၊တွဲပက်အတွင်ဝင်များ၊ဌာနဆိုင်ရာများမှတာဝန်ရှိသူများတက်ရောက်ခဲ့ကြတယ်လို့ပြည်ထောင်စုဝင်ကြီးဌာနကသတ
Tamantin Sapi met Rengaro. Jidain and Lumujija in Winji Tanane can be to Ochoe, a poem yatrison sooner day, Tremo. Muda knew ye so ya, Jidain and Lumujija in Winji Tanane can be to Ochoe, a poem yatrison sooner mu a siwe, those are mammies of the town of Satongo. No one by name, Mulle Tonai, my pulo kejavari. A siwe, my Jidain and Lumujija in Winji Tana, a mere don't we a sooner moon at Satin Kepi, Drabet a mere a don't one got long and Zimian, but the pitch up ya sooner gavari. ဆက်လက်ပြီးတက်ရောက်လာတဲ့ခရိုင်ပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များကမြေပြင်မှာကြုံတွေ့နေရတဲ့ကိစ္စရများလိုအပ်ချက်များအခက်အခဲများကိုမေးမြန်းဆွေးနွေးကြပြီးဝင်ကြီးဌာနရဲ့တာဝန်ရှိသူများကပြန်လည်ဖြေကြားဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။အဆိုပါအစည်းအဝေးသို့အမြဲတမ်းအတွင်းမှာဦးဆောင်ကတွဲဘက်အမြဲတမ်းအတွင်းဝင်ပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးဦးစီးဌာနညွှန်ကြားရေးမှူးချုပ်နဲ့တာဝန်ရှိသူများခရိုင်ပြည်သူအု
Selatan sepanjang Magaro, Amerika tidak suka negara negara UK negara juga ajaran pasal tegu jangkap pesumu atau lawlai tepo cuzurelu amida nyuwi soya topian lai terima. Amerika tidak suka negara negara UK negara juga ajaran pasal tegu lekukan apa esirui lenet tentang pihak penyedia durine wajib topan nedure tepo jangkap pesumu atau cama kere tepo cuzurelu amida nyuwi soya negara yang wajib tanaga tegne esirine topian lai pare. Topianzatema, American Piransuga, a jumper sit and let out come, Yama Yenane, the Bawa Dangwe, Longango, Wenze, Wenzamu Sanya, Damiate, Topian Gemune, American Piransu, Canada, Nanganune, a two, you can Nanganga, a jumper sit at town, Lenet, Denton, Piampu, Nedurene, Wenze, Topa, Nedurego, Danka Pesomu, a tetu, Chama Lighted Apple, Mudanui, a soyaga, Josorello, Popia Geraba, Tapian Autobala, Tonsa, Tayaga, Topian Gere, a soba, Danka Pesomu rega, Ajamper Sitae, a digger, a jason, banangwe, ye, thumb ye, chite, Yamajina, net the Bawa Tangwe, Lunga, upon Malagao, Ajamper Sitago, Lenet, you see, Nipenya, banangwe, je, a taupan, painide, Lupokunga une, Siwai Lunga, Takuru, upon ma, Pimata, ye, you get about. Yakulu, a ye pare, chilen, te ye, account, popa, laraga, American Piransune, a cham, may pen, nangan rego, Kabata Wanga, Yama, a ye, tetu, a low shadri, a pressi rega, a do the wap, poop, bumpy, Tai Tung Kera Jauk Chetelu Popya Tawari.
Yaku a ye you pay so mumiaga, a japa sit diet, pema ye thou me, twisong we see when Nemurego, a diet at the cuity, chattel, pay nine ma, chippy, Lagano ye a japa, yes, some murego, tasi yama, nyazo, a taku, puma, chitesurane, yes, our yet tedriga, yama democracy, a yene, yama piture, lula mu, lula ture, a po, tambo tarets, and auto, mesu, nyaye, kaimare, than neck tango, ten hap yatale, shire, lu, so worry. မြို့သားညိုကြီးအစိုးရအနေနဲ့မြန်မာပြည်သူတွေရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးတရားမျှတရေးလွတ်လပ်ရေးနဲ့စစ်မှန်တဲ့ဒီမိုကရေစီအနာဂတ်ခရီးလမ်းဖြောင့်ဖြူးစေရေးအတွက်ဂျပန်နေမှုတွေအပေါ်အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုယူကေနိုင်ငံနဲ့ကနေဒါနိုင်ငံတို့ရဲ့အစဉ်တစိုက်အားပေးထောက်ခံမှုတွေကိုကျေးဇူးတင်ရှိတယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်။နိုင်ငံတကာအသိုင်းအဝိုင်းရှိအခြားမိတ်ဆွေနိုင်ငံတွေကလည်းအကြံဖတ်စစ်တ
ကိုလေးရင်စီရောင်းချမှုတွေတာစီပိတ်ပင်တာအပါအဝင်ပုံမှန်ကျပြတဲ့အရေးယူတန်ခတ်ပိတ်ဆို့မှုတွေကိုအတူတူကပူပေါင်းလှုံ့ဆောင်သွားဖို့အတွက်လည်းနိုင်ငံသားရေးဝန်ကြီးဌာနကတိုက်တွန်းထားပါတယ် Not at this up in Metrangaro. Adobalan the Sakone Yenigani, Tonze, Yeni Ati, Possangere, Taipwe Rima, Yantu Tata, Chelsea Tonga, Tisonga, Tonze, Lau Tikai Taya, Yashire, Trema. A Muda New Year, Suya Gagway, Winji Tana, Pidu Gagway, Damro PDF, Pidu Gagway, Apwe Pagapa, Dila Gagway, Tapwemia LDF, Mohammed Dolan, Ye Apwe Sirene, Pubanga, Tananga Loma, Hancheni, Sisi, Coordinated Attacks, Possangere, Lu, Tiabari. Adoba Nasakone Yenigani, Tonze, Yeni, a dream for Sangere, Zagaina, Maguirai, Madeleine, Shandine, Baguraine, Deneva, Danga, Sisin, Yet Chogo, PDF Se Yong Choka, Topian Lai Pari, Piduga Gue, Tayin Tapuriga, Danangalo and Nama, Yantu Sitago, Sisin, Dakai Dari, Shinibi, Adoba Nasakone Yenigani, Tonze, Yeni, a dream, Yantu de Ayashi, a sinu, a bawi, Yantu Tata, Chalsa, Tonga, Tisonga, 30 လောက်ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့တယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်။တိုက်ပွဲတွေအတွင်ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်မတော်သား၂ယောက်အသက်ပေးလူသွားပြီး၇ယောက်ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့တယ်လို့ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနကထုတ်ပြန်ချက်မှာအသိပေးထားပါတယ်။ဒါပြင်ရန်သူတပ်ကလက်နက်ကြီးလက်နက်ငယ်ကြီးခဲယမ်းမိကြောက်တွေနဲ့စစ်အုံဆောင်တွေတင်းစီရမိခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။ Selatin sa pe janet rengaro, 22 miang a drink kin le nere, a jump a sit daye kin le ye yingo, mune baka paye a two daika ye dapwega, daika kere tremo. Yagonai down by kayan zone ten name ye pite, 22 miang a drink kin le nere, a jump a sit daye kin le ye yingo, 20 mune baka paye a two daika ye dapwega, dinemine lena que winjima, daika mure pulo kere lu, yangonai baka pa tawin shi du te uga pioware. A tea kite of Matia debu, Dabi met digown with Pio not worry. Nay, I rang on it, Dakai Kaya Nine Surago, Tisi, Janelu, Yago Night Bakapa, down when she dug up Yoraba. 22 meow a drink, Kin Lane, a jumper sit day, Kin Lay, Ye Yingo, 20 mule, Bakapa, a two Dakai yet up wega, a wave the lazy, Mama Bondi, Mountain, the Nadrin, a picka Dakai Keraba. Dakai Mupis, a bima, 20 border a seco, a jumper sit daga, say ye yin, gap nasi, in aunt nasi, John, a yashi lapi, 2 meow a drink, Piatua Piala, play them borrego, call you sissy nirade. Bekatan Jabi Nai Walang Niro, Sabipo Tsi Anga Ukane, Tu Miao Adain Amyan Mount Cha Twara Dre Lai Delu, Nyamin Te Ugap Yowari. A Jampa Sitago, Dainda Donaye, Mohammed Tatrine, Bidu Gagwe Damro, Piri Afto, Pupang Biro, Seye Ashen, Nyambi, Daikai Mure, Lo Sang Nibabi. အခုနောက်ဆုံးအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကျောင်းဝန်းကလူမျိုးပေါင်းစုံဘာသာပေါင်းစုံပါဝင်တဲ့ဆင်အာနာရှင်အမြင့်ပြတ်ချင်းမုံရီလူထုစနပ်ပြပွဲသတင်းတွေကိုစူးစီးတင်ဆက်ပေးပါမယ်။ရမပင်စလင်းကြီးရွာပေါင်းစုံတပိတ်ကကိုရ95ရမြောက်အဖြစ်ရမပင်မြောက်ချမ်းကျေးရွာများတပိတ်နဲ့ပူပေါင်းကအကြံဖတ်စစ်တပ်ကြောင့်ရှုံရင်စနပ်ပြတပိတ်ကိုဒီကနေ့မှပြုလုပ်ခဲ့ကြပါတယ်။စနပ်ပြတော်လှန်ပြည်သူတွ
Tongo, Taukan Jang, Chita Sanabia, Topo Gejabari. Jababi Munich, Shinway, with the Basic Janga, Shea, Tons and Legion Yau Apche, Sea Nation, Sanjay, Sanabia, the Wiko Pilo Kevari.
Sarabia Tolan Pidrega, Shunway with a basic downsor, Sadago, Kai Sanga, a jumper set and Nashim Yetia Chemo Yetita Sanapia Gajaraba. Sagaina Lebron of Dita can Pidrega, a jumper set at Jar showing Sanapia Tobago, Pilo Kejabari. Sanapia Tolan Pidrega, Pesel Wong with Cheta, Pidu Banati Sansore, Sadarigo, Kai Swaga, Sanapia Chite Kejabari. Sanapia Tolan Pidreha, Name Yemeni Tamuri, Jarigani, a jumper set at Jar showing Sanapia Tobago, Nizin Pilo Nijabari. Dagaron, no one bala, Tongyan, Ethrin Rene, Lutu Sanapia, Boy, Trenrigo, Susi, Tinsa, Pegaraba, Tizutamarishi.